HADEP Milletvekili Hasip Kaplan'ın sosyal medyadan kendisiyle hemfikir olmasını arzu ettiği tüm Kürt halkını kapsayarak destek alamamasından ötürü affedersiniz tabiri caizse tüm Kürt toplumuna yavşak demesinden kaynaklandı. Ben bunu meclisin mahabetine ve edebine aykırı olmasın diye ifade etmedim. Ama Müslüman Kürt halkına yavşak demesini ve bir Müslüman Kürt olarak da hazmetmedim. Bu sebeple kendisini telin ve protesto ettim. Çünkü Kürt halkının liderleri bellidir. Kürt halkının hangi önderlerin arkasından gittiğini tarih her zaman ispatlar. Bizim önderlerimiz Bediüzzaman, bizim önderlerimiz Ahmedi Hani, bizim önderlerimiz Fakih-i Tehran ve nice sayamadığım büyüklerimiz var. Ve bunların başında da en büyük İslam komutanlarından Selahaddin Eyyubi gelmektedir. Ben dolayısıyla Marksist-Leninist bir düşünce babından giderek kendisini tüm Kürt halkına mal eden bu tür insanlara asla ve kata imanım gereği prim vermem. Dolayısıyla AK Parti içinde de imanımın gereği Müslüman kardeşlerime bir davayı özümsemiş, benimsemiş bulunmaktayım. Çünkü biz küllün müminin ühvetün dedik birbirimize. Müslümanlar ancak kardeştir dedik. Ama olmayanlar için de ayet var. Lekum dinikum veliyedin. Onların dini onlara, bizim dinimiz bize. Kürt halkı Müslümandır. Müslümanı kucaklar, Müslümanı sever. Müslüman kardeşi Çin'de de olsa, Rusya'da da olsa, Amerika'da da olsa kardeşidir. Soy ve nesebine bakmaz, bağrına basar, kardeşine kurşun sıkmaz. Efendim gözaltılar olduğu bölgede evet. Siz de Kürt kökenli birisisiniz. Evet. Aynı zamanda da siyasetçisiniz. Evet. Oradaki atmosferi alabildiniz mi? Nedir halkın tepkisi? Var mı tepki? Evet. Bunların çağrıları karşılık buldu evet. mu? Nedir oradaki fanatikleşmiş bir güruhun dışında halkın büyük ekseriyeti, büyük kahir ekseriyeti devletine bağlı, inancının gereğini ifa eden, kardeşinin gereğini ifa eden bir topluluk ve zümredir. Devletin orayı boş bırakması ve o halkı sahiplenmemesi, o halka gereği hizmeti vakti zamanında götürmemesi bu kopukluğu kardeşlerimiz arasında husumete çevirmiştir. Bunlar da bundan faydalanıp emperyalist güçlere taşeronluk yaparak aramızdaki ikiliği arttırmaya gayret etmişlerdir ve bunda da muvaffak olmuşlardır bir zaman. Ama artık bundan muvaffak olma ihtimalleri yok. Dolayısıyla toplumuyla kenetlenen bir hükümet var, bir devlet var, diniyle barışan bir devlet var. Dolayısıyla eksik ve noksanlıkları demokratik bir düzeyde talep etmek varken kardeşini öldürmek kime yarıyor? Bu büyük bir yaradır. Ne yazık ki onlar yüzünden belediyelere doğuda, güneydoğuda kayyum atanıyor. Niye o bölgeden doğan, o bölgeden yetişen bir belediye başkanı halkına hizmet etmez de başka bir yerden gelen bir vicdan sahibi halk o halka hizmet etmeye aday olur? Bunun hesabını hiçbir zaman veremezler. Ve şu an oraya atanan kayyumlarla o bölge insanı ilk defa hizmet görüyor. Utanmalılar bundan. Halkı bu konuma getirmelerinden ötürü halk içinde dahi çıkmamalılar. Salt bir ideolojik sevda yüzünden. O sevdanın da Marksist-Leninist bir sevda olduğunu biliyoruz. Ne yazık ki bunun arkasında olan Çin, Rusya bugün bu ideolojinin arkasında değil. Ne yazık ki bugün bunun arkasında kendi menfaatleri olan İsrail ve Amerika durmaktadır. Bunlar da onların kucağına oturmuş bir güruh.